AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Nospillzäit, Gol fir Kanech an domadder ass et eriwwer. De Vito entscheet den Derby. Kanech gewënnt no 90 Minutte mat 2.